Pamiarsa, Bali kaloktah antuk kaluihan alam miwah seni budaya, dados panaut manah wisatawan, inggihan asing miwah lokal, antuk rauh ka Bali. Sios kaluihan alam miwah destinasinyane, kawentenan beburon taler dados silih tunggil ekowisata miwah wisata edukasi ring Bali sane ngedautin wisatawan, inggih punika wisata kupu-kupu. Samian angga sampun uning ring kawentenan buron sane mawasta kupu-kupu. Kupu-kupu rumasuk kelompok fauna filum Arthropoda, kelas Insecta, miwah ordo Lepidoptera. Kawentenan kupu-kupu puniki dados silih tunggil panaut wisatawan asing rauh ka Bali, utamanyane ring ekowisata miwah wisata edukasi, sane nyuguhang makudang-kudang spesies kupu-kupu sane sida kacingakin pangunjung, tur munggah dados destinasi populer wisatawan asing, sane kadaut mlajahin indik kawentenan hayati miwah konservasi kupu-kupu. Ring sajeroning pangupaya ngemit habitatnyane, genah ekowisata inucap sering nglepas panyiuan kupu-kupu antuk mawali ka alam, ring sajeroning nyokong reproduksi miwah siklus ekologis sane sehat. Kita break record dari 2.000, sekarang 3.500 kupu-kupu. Berapa spesies ini, Mbak? Kita mungkin kurang lebih ada 11. 11 spesies. 11 spesies. Lokal aja ini ya? Lokal, lokal. Also for the education to see how the living creatures, like, move in their nature habitat. Tios ngedautin manah wisatawan rauh ka Bali, kawentenan kupu-kupu puniki ngwantu panyerbukan taneman sekar miwah produksi biji. Kupu-kupu dados indikator utawi nyinahang yening palemahan inucap kantun sehat miwah bersih, mawinan kakupu wantah ngrereh kualitas taneman inang. Rai Suantara, Bali TV.